Alhou she. Alhou she. Nongu no alokivishi, aghungu kimthe no nongu hakile püzü, nongu lo la aghungu kimthe chitoi xapu püzü, amlo kikhi shi Alhou shekhe shipili akeu, Alhou mla akeu, hipaqo kümtsü ipi shipo ithuluno, ighono Alhou shikimthe ani ipu, ningu Alhou kuthu ishi, Alhou ghungu no nigholo mla tsüghi, ningu sasü kha chepeni shena la. Hipau pelo ni lau no uve peni shimoe. Kemu nino shiluve akelam, nino shilusa akelam, nino tola akem, tolam, tomla ve akelam, nino ime akelam, ila ye akelam, Alhou kuthu lo, aghungu kimthe hipau ni lolo pighilu püzü no, cheu lukemi no, ashekha kutolo uono, kungugha mheghi tipau ighilu nie kutani. Ningu no ishi mighi achekeu ye, ghulo atsütsü ina khena avela kutolo mighi akeu, akukuhou no aküpüghü ajeli ajeli shipu mighi akeu, maye itaghi amqo aloji shena mighi chekeu, amqo aloji akukuhou no pichevesü pu nono deacon ne, deaconess ne nono, YMCA ne nono, SST nono, choir, eno itaghi nono alekshemi nono, akighini khakikhemi nono, alebo kipemi ajeli ajeli akukuhou no pichevesü kela kümsü no pututa shelo khono ku shikulu kela mighi achekeu, tipau ye kughenguno kea. Akimiji lakhi akeu ghenguno, ningu ye tishi mighi acheni. Ipu akimiji tipau ye. Nisala hula ake ani. Hi ningu no itehi kha akeu hipau ye. Lokta ki kumo ke. Hiye ado kiti la ane tikütsü khavi lakhi toi keu kike. Ikemu ashekha ghile kahana, ampe kheto ne Jisü gholo kha acheni keu, ahula ani ke, ne tipau ghenguno mighi ani ipi pichekemiqo kewe. Ike Alhou no kungugha la ningu ghenguno akuto tsa keu lo, ningu no, wo tipau lo ngoni keghuno, mighimghai akeu, itijighi ningu, mighimghai ningu ghili kutolono, kükümgha shiluni. Ighono aki kheu lono Ampeu Alhou shikimthi, eno itaghi shikimthi keu kulo ghi pesü, Inoli Ankali, ni women pastor, ighono lina, lothem lakhi shanamu, alayim toi shibüzü no, ighono tsaksa leki thiki shena, ighono ghütsüghü lai shibüzü no, ashe thughi akeu, akümla lina mla ochekeu hipaqo kümtsü ithulu kela, amlo kikhi shani, Alhou no, itaghi liu sakiphela, pakta keu shi angu agha shena mla keghulo kila, akukuhou hipau ye kükümgha kutomo shini akeu ipi shipo ithulu püna Alhou shikimthi ani ke, Ampeu Alhou no sakiphemi kivi pesü, nongu kümgha tsü ke kutoi akümgha kela, New Reverend Doctor Vitoi Kapo, Ampeu Alhou no pa pe itha chekeu, pa kime chekeu, taghi pa küxü püxü pe khisü püzü atsala hipau, adaghulo ki hipau lo, pa phila aghungu xathi kutomo akeu, axathi nye akeu, ni kukuhou qo pela khochu pe nena ishi, Alhou no ishi ghi itaghi, ado kivi pesü pa kümgha tsü püzü pa no hili, akheu, tou shi akeu süche dolono, ado hipaqo kümtsü pesü ikümgha tsü keu ghenguno ina, aki kheu lono New Reverend Doctor, New Senior Pastor, eno pagholo mla kha kemu kümtsü shikimthi ani ke püzü, ningu itiji kuhou no, akighini sha püzü ti, pututa shelo inikhu püzü ikhau venani, ike kusho mla pinamu, ningu kümtsü itaghi, akighini lono kümsü lukile anani ke pi, hipau pesü küsaje lo ani. Itiji, ningu akimiji tipau ye sükthü sükni ighi keu tokhu dolo, mto toi keu küpülü ishi pi ningu no ithulu ani. Botha akedo 22, akedo 14 ajo 22 eno 23 lo akeu ishi pisüni shi ani. Ikemu Abraham no ishi khochile, Ampeu, ighono akiqheu lhou, atsütsü ngo ayeghi kipighiu zülono ino iu pe qhepe tushokhe ani, ike niye ayeho ta chumu, apkhu kukho kütsügha kighimu lumoi, eno niye ti onyemgha kemu lumoi, khilihi nono ino Abraham pelo kini mishulu pe ke ipi no sake ishi pi pe akeu ithulu ani. Itaghi akedo 22 ajo 15 lo ishi pisüni. Ampeu kungumi no atsütsü lono ghutha kiniu ghi Abraham kupuzü ishi pi. Ampeu no pikeu no, ino ilikhi ije lono tushokhe ani, onla khilikhi akeu ghi süchile mopuzü, hito ishi keu ghenguno ke ishi pi. Hilehi Abraham ghili ithulu ani, ike sükini keu mopnamu tukchoi keu, tipau tüqhü dolo, mto toi lukeu küpülü, ninguno kuchou yesü la timi kutomo no, titoi keu küpülü peghi kemi aniva, ikemu, ighono itiji hili hi atsa hipau lo jupukughi küpütsa Alhou tsa juni shi akeu tipau ye, Abraham ghili ishi juni shi ani, ike, pa küxü lo pa ye Alhou no pa lau tusho kikhi khitsü püzü, no ye ighono imlo kuchu, no ye iküsau kiviu ishou, Alhou shou shilukeu tipau ye Abraham ke kuchou yesü la. Ikehu no ye iküsau ke, ikemu tishi aghi pünamu, pa küxü lo ghi kutomo tukuchou keu, sükini keu, sükütha keu tipau tüqhü dosho loi. Ike, pa küxü lo pano atughu sholu pepa keu tipau ye, pa ye kükami kini sholu. Ike kükami kini sasü kusholu keu atughu tipau no Salem lo akükau shi akeu Melchizedek hipau sasü kusholu. Kughono pano Melchizedek sasü kusholu keno tilehi paghi akümla gho pesü ighi püzü no chighi saje pesü no palau akümla gho shi tsükeu tipau ithulu ani. Fan hipau on shi tsüni. Chighi saje pe igheno akümla gho shi Melchizedek tsü. Tilehi pakuma kusholu keghulo kila timi hipau no asho eno atsaiji pesü palo jikeu tipau ithulu nani. Ike tiye timi hipau ye Melchizedek ye achine tou ke, tighenguno pano achine tou kikhi lono asho eno atsaiji pesü palo jei. Eno tilehi pano pa vilo tipikeu tipau ye, aki kheu Lhou tipau no okümghatsü peni. Ipu nono kümsü pulo chekeu, oküxü lo nono lunshi chekeu, nono avepu shi akeu, eno Alhou no olau tusho kikhi shipa akeu tipaqo kümtsü oushil peni ke ipikeu atsa hipau pesü pa kümghatsü ke. Akiniu pa küxü lo sholu keu tipau ye, Sodom lo akükau shi akeu tipau sasü kusholu. Tilehi pano Sodom lo akükau hipau no pa vilo shipe. Kughono ti Abraham no aghülo püzü no tokulu shilve no, timiqo eno tinhemgha jeli ku ithulu kelo tipaqo pesü ighi keno tipau ghulo kila Sodom akükau no pa vilo, no ye timiqo thakhi itsüchile velo, ikemu tinhemgha tilehi ku ani kela, akughupu amekusho nhemgha jeli, timi no pe itha chekeu tiphi mini shuna sandi jeli, akughupu tu mlapui keu phupui keu jeli ku ani kela tipaqo kümtsü nono luvelo, ikemu timi ye itsüchile velo ishi pi pa vilo tipike. Timi ye itsüchile velo pi akeu tipau kikhi ye, akhine Saitan tipau huno, timi tipau alokuthu lo sünhechile keghuno, timi pesü pa kütsügha kholo khiveni keghenguno pükapütsa achekeu kihu, timi ghungu tipau pesü Abraham hu lo phesüni shimo kelau no, timi hipaqo ye itsüvelo eno ayeghi lo thime jeli hipaqo no nono luvelo ishi pi. Tipike, ikemu pano pikeu ye moi, ni ayeho tachim lunichemo, isheli te ajom kukini mkuktholo pesüvekeu, ayeho tachim lunichemo, akukho kütsügham nye lunichemoi. Kughengu, ino hipaqo luve püzü no, ou tinhemgha hipaqo luve pu kinimi shilu keghulo kila, nono, niye nono ikümghatsü keu ghenguno kinimi shi ani ipina sake, niye hipaqo lumoi ishi pi, pano tipiveke. Abraham no, pano keu kümsü jumo püzü no, akini ka, tinhemgha jeli, anhetila ithulu akeu, jupesü alove chekeu nhemgha, hipaqo lakhi lumo ke ipi pivekeu tipau ye. Pa ye Alhou jaje shipüsa tsümoni keghenguno tipau lumoi ishi pi pani. Pa ye Alhou jaje shipüsa tsümoni keghenguno. Kughengu, pa ye achine tou Melchizedek vechono pa vilo tipe pa keu, eno pa nheti kukho pe pa tsa keu pano ithani ke tiye. Alhou khu aka kini kümtsü shou ampeu keno tipau no okümghatsü nani ke ishi pi pa vilo pike. Alhou ye ninguno hili Abraham ngo Melchizedek kuma küpütsa kelo no ithulu akeu tipau ye. Alhou ye ka kini kümtsü paulo akeu Lhou ye. Pano ayeghi lo ku luni shikela kümtsü thime jeli eno tinhemgha jeli kümtsü pano avepu shi aye kümtsü pau ke pano lulu nani thono. Ikemu ti kümtsü nguno akijeu nino Alhou lau no ithulu akeu tipau. Pa ye thoka kümtsü kükümgha, pa ye akükümgha khu kike, pa vechono kümtsü ighi cheni ke, ike tighenguno Abraham ye, kütau ye ni avepu shi amo ikemu Alhou likhi avepu shi ani ipikeu pano atsa hipau pesü piluke. Ninguno itehi sükini keu tukuchou keu tipau, pa küxü lo ighi akeu tipau ye. Ayeghi lo tini mgha jeli timi no avepu shi chekeu, mine chekeu, luni shi chekeu, kümtsü pa zülo saghüsü püzü, hi kümtsü luvelo pi pi ani kemu, pa ye ti kümtsü lumo vekeu, Alhou jaje shipüsa tsü monikeu no pa no lumo vekeu, tipau ithulu keghulo kila. Küpülümi lakhi küxü lo, ghujukeu, pejukeu jeli kutomo ighi anani, eno ighi acheni. Ikemu ningu küxü lo ningu no atughu ithi masa keu, ningu kümtsü mlolo pütsü puloi ngolu masa keu tipau ye, Alhou jaje shipüsa tsü monikeu tipau no, thime atughu ni küxü lo pighilu masa keu shi ithulu ani. Khristomi küxü lo Alhou jaje shipüsa vetsü chekeu, alaghi kutomo lono Alhou jaje shipüsa vetsü chekeu, ye ile pa ye Khristomi keno, ye pa ye pülü thove kemi keno, ye ile kaghono tsaksa le akuko lo timi pa shou pülü beghi pa jupu achekeu keno ishi pi ani kemu kukela lakhi lono Alhou jaje shipüsa vekeu tipau ighive chekeu lo ighono kutoku ilu masa keu ningu no Abraham küxü lono ithulu ani. Botha kedo 15 ajo 18 lo tilehi ishi pi ani. Ino hipa yeghi lo olaghami, hipa yeghi pesü olaghami tsüni. Tiye Egypt ghoki lono Euphrates ghoki kutolo ou shive nani ke ipi atsa hipau pesü pa vilo pike. Pasü küxütha keu do, momu tukucho keu do, tipau lo. Pa ye, thime jeli pa qokcho pa akivi pa vilo pipe qhiva kemu pa lau tukucho keu ighi keu tipau. Atughu pa nipu vecheono, sü küxütha keu tipau ighi ani. Ike, hipau zu Alhou no pa vilo pikeu ye, ina ano kümgha sü nani keni, ipu pa pelo no shiaye pa pu timi aqo kitikhi pa pu shipe nani pa, ashiaye kümza pa vecheono, ikolu pe nani ke, ishi pi Alhou no pipe pani. Ikemu pama akimeni pu küghüna süsü ighi keu, ado kusho shiva, Abraham ye apunumi pe, Lot ache tsügho shiva, ti kutolo Alhou kükümgha tipau, Alhou pikikhi tipau ighi moke. Leno Sara no ku pikea, lino akimi vilo pikeu no, emo, Alhou no vilo pipüzü no olagha vecheono tishi tishi kümgha süni pikemu tipau shamo vano kua, ike tighenguno kuku sha pemna o vecheono ighi keu tipau nulino ashiaye pa pu shilu masa ani, kümza kumo khasü sülu masa ani ke ike tighenguno no ye aqeliu Hagar hipau pesü onipu shivelo ishi pikeu. Sü küxütha keu atughu itaghi Abraham küxü lo ighi keu tipau ithulu ani. Kughono hipau ighi keno tili Abraham ye, no kushena tishi atsa titoi keu vilo pi ani kea, hitoi keu ighuju kelo, Alhou no ivilo pipe pani ke tishi kunani pipa ye tishi pike pu sha ai. Ikemu paghi tipau lo, ighono akumtoshi putho mlave keu, pamlolo lipi keu ighive ke, ye kucho pipe pani kemu ta atsa pe amuwe asü ilhova pu ithe ye, akumto khava, anguagha khava, aküxü ghi kughono kishe khani ala mtha keu dolo cha keno, ike kekha inipuno pe akeu tipau shiveni akeu ipi pamlolo ighive keu. Kughono Alhou lau lipi ve keu tipau iloghive keno tilehi pa ye pani putsa inive ke. Ningu aküpülü küxü ghüzüla lo cheche keu hipau lo, nimlolo kughono lipi keu ighiveni keno, Alhou shou pülü bemlave keu, pükhü bemlave keu, eno khe akulu tipau khave keu, sholuve che keu ningu no hili no ithulu ani. Ike kuchou no pa ye ani putsa inive püzü tisheno, Hagar aqeliu tipau pesü no pani pu shiluve ke. Hino pani pu shiluve ke ghulo kilo tilehi. Tilehi pa ye amlo ghime eno ave küsa, amlo küsa kukhu kimiji tipau sholuve. Kughengu itaghi ti Hagar ngo panu küma tipau vecheo Sara mlo shipüsa vetsü keu eno Sara no tipau ju amla vekeu tipau shive püzü. Oqheliu hipau vecheono ighono ithai gha keu, eno ighono ilau kukhu kimiji sagha va kemu tazü itaghi haphe velo, akilano hapu velo pi akimi vilo pi ani, ikelo ye, tili Abraham ye ighono pamlolo kukhu kimiji pakta keu iloghive. Kishiveni kea, ijulono lhove keu nu, ni aki hipau lono hape veni akesha ipi pamlo saküta ai. Ikemu tishaghi pnam itaghi pa ye, pamlolo no Alhou no püzü pa vilo kupi pangela tipau kümsü lo akihu pa ye pani putsa inive püzü tisheno anu tipau sasü aghili kutovetsü pu Hagar ghili aki vishi kutovetsü asho chuke pu azie ke pu thokakcho pu kutovetsü püzü no khapi peveno no yehu asaye liqala anu khapüsü uvelo ishi pi pa vilo li vilo pive püzü no puve ke. Tisheno pa ye ighono amlo küsa shi ngo ai. Kemu Ampeu Alhou no Abraham vilo ishi pi. Ino kupi qhiva kela, ikchilo no kupi va kela tiye shikpu nani ke ishi pi atsa hipau pa vilo tipike. Eno kuchou no tishi pike ghulo kilo pa ye, Alhou no anu pa kümgha vetsünikeu, pa vecheono kükümgha tipau iko ishi olo penikeu tipau pa vilo pivesü. Ike paje pesü atükhüdo hipau lo Alhou no paje kupdeva tsüani. Paje ye atüghü lo ye Abram, H kha ipüzü no Abram ishi pi pighani. Ikemu asüchedo hipau lono Alhou no paje pesü Abraham ipi kuvesü ke, Abraham ipi akeu tipau kiqi ye aqo kithi ki papu ishi pi paje kuvetsei. Paje kilivesü ke ghulo kila paye Alhou kükümgha tipau ithuluve ke ipüzü pa vecheo no anu tsüni ipi pa keu Alhou tusho kikhe tipau pa lono shikupuni shi akeu tipau Alhou no pa vilo pitsü ipüzü no anu tipau pesü pa tsükeu likhi kumo ikemu Alhou no pa vilo pikeu ye. Oghü mpe lono khilemu oghüza pemo ke. Eno ni alo kuthu lo olau ami kucho shi chenani. Ino vilo ku pikheva kela tipaqo kümtsü shikupu chenani. Ino vilo ku tsüni va kela tipau ye kümtsü osünani ke. Ike tighenguno no ye kiu kiu tükhüdo ighepnam ishou pukhu belo ishi pi atsa hipau pa vilo tipei. Ighono amlo kiqi shi anu kivi pa kümgha tsükeu anu tipau sasü kha keu. Panu Isaac no apunu mpe shighi shi akeu ghulo kila tiye Abraham ye apunu mpe akheno shighi tache shiva. Tipau kiqi pano apunu mpe akheno tache shi akeu ghulo kila no Alhou no anu pesü pa kümgha tsüke. Ike ampe shighi kutolo anu hipau jusüsü, ado kusho ampe lho tache tsügho shi, kutolo tishi pivepu shikupu mono akheno tache shive ke tikau no shikupu akeu nu ke, ado kusho tikau no anu tipau ithulu ke akughupu pa küta keu shi aipüzü, ghula tsütsü pa gholo ngo anamu ngo ani shi, pa jo amu jo ani shi, kutoi kunu ipe kunu ilo, vape ipe vape ilo, panu Isaac sasü kha kea. Ipu ighono kupu khei kime khei shi püzü no anu hipau no itaghi asa kithe shi süsü ithuve püzü, itaghi kughono pa ye kula kupu shive pu kughono ati anu li ithulu pu pa vecheo no Alhou no pi pa keu tipaqo kümtsü shikupu nani ke pilai ipi Abraham ye tishi kümsü lakuju aki khau shi ghi pa sasü kha ai. Tipau ghulo kila no palau itaghi sükügütha keu sükini keu kulo ghi ighi ani. Ike tiye pa vilo no ye onu lakhi akeu tipau ghi khipesü imla velo ishi pi Ampeu Alhou no pa vilo pi. Tipau ghulo kila ningu khala shiaghi kena pa ye anu lakhi kumo püzü, ampe shighi lhobdi, ampe akhe tikau no ithulu keu kumo püzü, ampe kini küthü tikau, maye ampe pungu tsügho tikau no ithulu keu, akughupu pa küta keu shi ache keu, mo pinamu anu küthü bidi kutolo ghi anamu, ighono akughupu shi akeu lono ghi khipesü mla vele pikeu tipau, ighono kusho kütsüpu tsai. Ikemu pa ye, pikemtsa alo kivi shi aghili kutothuve ke. Thoka kümtsü akümla kipti lo kupe ithangela kümtsü kutove eno panu vilo chilo ishi pi kupüzü no mile lo pungu lo tsügho lo ala chesüsü wani anu ghi khipesü Alhou mla venike ono asala küthü lo chela pa ye tishi uke. Eno aki vishi kutove püzü anu aphiau kümtsü tsüghave püzü hila khapesü wo akümla kipti ala tili khive keu Abraham wu aküpülü kutoi kutho küzü kea. Pa ye ighono Alhou shou pukhu kipe kulo ghi akeu vecheo no pano ghi khive keu kutolo pa ye msamoi amlo lipimoi ikemu pano kuto kughoi vepu pawu azüta pe kheke ghulo kila Ampeu Alhou no Abraham ozüta onu shou pukelo ishi pi pala khave ke. Ghono pala khave ke no tilehi Ampeu Alhou no akümza pukümla mla vetsei. Hilehi Alhou no Abraham lau mla vesü keu tipau ye ina püghala no mla pa moi ikemu pa mlolo Alhou kimiye khe keu, Alhou kupu keu, Alhou küma ighono close relationship ache keu le. Alhou sasü pa ye ighono kupu no khoi aksau kiviu shi amlo tsa küpütsa che keu, amlo Alhou mlo pano lhelu pano Alhou no pa mlo lhelu pa küküma akükümsü ithi kile, ipu küma amlo tsa küpütsa kile ishi xü che keu ghenguno pa ye Alhou kükümsü ku kela pano ithi ke ipüzü no tishena pa vilo ku pengela tikto lo shi keu tipau. Ninguno Abraham küpülü ghili tipau ithulu keghulo kile ighono ni küpülü shiqhelu keu ipu ningu kümtsü Khristomi kümtsü küxü la titoi tukcho fukcho keu sikini keu jeli kutomo ighi anani kemu ningu ye hitoi e Ampeu no ni lau no keu khuangela ni ye tipau ye ghi khipesü he khipesü mlave masa keu küpülü pighili masa kena pi Abraham küxü lono ithulu ani. Itiji Ampeu Alhou no ningu vilo pi akeu ye, ni kukuho mqo vilo, apunoqo azanoqo eno ajanliqo kümsü vilo pi akeu, küpülümi kivimi kümsü vilo pi akeu ye, ningu vilo, nino ku ighono akughupu shicheni kela, tipau pesü palau agha shivelo ishi pi pi ani. Ike tiye ningu vilo, nino ighono akughupu shi chekeu, anemgha akiviu, niu tiphimini kiviu, mani kila amheghi akiviu shi akeu, nino aghono akughupu shi jupu chekeu nemgha tipau pesü ighi püzü no pamla vele pipe amoe. Kughengu Alhou ye pana, kuo ningu no pighi ani kela kümsü pau ke pana luni shepa kugho kughomu luve nani ke, pa ye tipau kha amoe ikemu, pa ye nino ni küxü lo, ighono amheghi shi kimiye sasü xü chekeu, Alhou ye loksa khipau nino khimla pu, tipau lono pokajo mla püzü, tipau ni küxü lono ikhi süve mla püzü no sasü kha cheni keno. Aküpülü ghüzüla lo checheni kemu, ni pükhave chekeu, ni pünave chekeu, tipau no ni küpülü ghüzave tsü chekeu, ni laghi lo lakhave chekeu, tipau hu ghi khipesü pamla velo, pasü velo ishi pi ningu vilo pi ani. Tisha ye, ningu itiji, ni ye ku kea, tiye ku kea, ku lono, ku ikhi pesü ni ye patsüve masa ani, palau aghashi masa ani kela, tipau juni, ike. Ahola akiye do 6 ajo 17 lo inishi taki pisüni. Ahola akiye do 6 ajo 16 lono 19 lo akeu. Ampeu no mithi chekeu thime tsüni ani. Pa ye tipaqo khilemu kutu mlai. Akheghiza shi ju chekeu, akimki muli pukeu. Pimi pa mokemi pithi keu phe au kupumi. Kighikila kukughu kümsü phe chekemi. Aloksa shiniye kakashi pokeu pukhu. Akimki tsa pikhi chekemi. Thophimi eno shompami dolo aküküpüna huktho keu ishi. Ahola akiye do 6 ajo 16 lono 19 lo atsa hipau ishi ithulu ani, Ampeu Alhou no mithi chekeu, pano ju alomo keu thime, hipaqo ni küxü lo pighi chekeu, hipau lono ningu ye pokajo luve masa ani, hipau ni philo ananu shi, hino ni philo tsügha pesü chegha ye, pichi pesü chegha ye, hipaqo khale khive püzü no Alhou phu masa ani. Ike, pano pi akeu ye, ni lolo akheghiza keu tipau pa ye juni shimoe ishi pi. Akheghiza tipau ye ku lono kheza ani kea ningu ye, alaghi kütüta lono kheza ghi nani. Hile iloghi akemi kümsü, nino shilu chekeu, nino tolu chekeu ghola, aghola kütüta. Nino kha keu ghola kütüta. Ike aghola kütüta lono niu akheghiza tipau pusü aghi nani. Ike akheghiza tipau ye hamna, aküka akumto niu lo pesü ngo akeu, nino alakhi kivilo ngo akeu ghenguno kheza aghi luvi. Khami ye niu phuithai keu ni juko ghe kivi, ni kumto, ni hi kivi tipau pesü no kheza aghi luvi. Hami ye ni lolo akighithi alo kütsü vetha kulu, kümsü kulu, shitsa shigha keu kütami nguno akiviu pigha keu tipau pesü kheza aghi luvi. Mo pinamu hami ye aghungu lo kheghiza tipau pigha aghi luvi. Aghungu lo kheghiza tipau ye, ningu küpülümiqo, ningu aghungu kimthe ghili michelu ve püzü no, aghungu kimthe sasü kha kemiqo küxü lo kutomo tipau no ningu ghiza ve cheni. Ni kha ghino xüküthe keu adoksha shiva keno kua. Ni kuko lo xüküthe ighi tüghü lono ina atüghü shi michelu püzü, ive chono kutomo khakhesü ighiva, kutomo lau pakta keu kikimiye kümla mla süsü ighiva, ive chono aghungu kümla pephe süsü ighiva ke. Ni kha ghino aleshe cha ke, aleshe keu tighi Alhou no pakta keu aküka süpu aleghi kümza kumo shelu süsü ighiva ke. Ina kighini shena pa ye kümza kumo timi püqalu cheni ke, timi mulo hepholu cheni ke. Ina kighini shena pa ye küsükini mino viluve cheni ke. Ina kighini shena pa ye tungkuputsa piye küsa Alhou no mütsümishei tsüpüzü, ive cho tungkuputsa heghi keu tipaqo kümtsü shi kupu cheni ke, ishi lai. Ni mlolo khani khajulami tipaqo iloghive chegha ye. Ampeu no pi tipaqo ye, ningu ye kho ipazü lo saghive pu, pa vilo lekhive no tipaqo lono pokajo luvelo ishi pi pi ani. Ni lolo amlo kighide, hile no ningu no aholelu no ithulu ake toi. Amlo kighide tipau, aghi aye tipau khivelo ishi pi pi ani. Ike, ahole ake do 14 ajo 17 lo, aji kumkhomi ye anikha kümla shi cheni ishi pi ithulu ani. Timi no aji mkho no pa ye akümla, nino kümla ani kela tipau, akivi kümla mla mo kemu, akivi kumo shi ani pi kümsü mla, pu ye ghono, tumo tüzü kucho shi mla ve chekeu, mbomzü shi ve chekeu, amlo kighide tipau ye ani kighi chela ki toi ve chekeu tipau ghenguno pi ani ike. Ninguno, Idechile wo botho ake do bidi lo jukeghulo kila, Cain ngo Abel pama, hipapuma ghili ithulu nani ke. Cain küxü lono kutoi, amlo ghime ghuju pushol vekela ithulu nani. Kughono pana pa thiküzüju amlo ide veke. Pa thiküzüju ighono pa ye Alhou amlo ide. Eno itaghi pa thiküzüju amlo ide keu tipau vecheono pa ye pa thiküzü shou pau bevena athiküzü heqhepthi veke. Hekikhi kümla, eno anekshu aghichikpo junishimo keu kümsü amlo kighide vecheono ipeghi vekeu ninguno Cain küxü lono ithulu ani. Kemu kughono pana amlo ide vekeno tilehi, akümla lhoksa hipau mla vekeghulo kila, amlo kighide no ane tikighi chetoi pa sasü, pa ye ku shangela pa sümtha vepu mla vekeghulo kila, Ampeu Alhou no pa vilo enjoy. O thiküzü khila va kea, ishi pikela ye. Ye nye mthano kwa, nye pa ithiküzü kipighiu kumo ke kwa ishi pi pana pikela. Pa ye itaghi akimki tsaghi pivana shiwe, amlo ide vekela ye, atsaghi akimki tsa pivai. Kemu Ampeu Alhou no ku pikea, pa vilo. Botho ake do bidi ajo chighi la, Cain, no ye kupo kichemi shi cheniae. Aki kaha lu kaha pu saksa lei, hule wongol vekeu tipau kaha püzü. No ye hule ngojpa, hile ngojpa püzü. Aghime shi, aveksa shi, itsü cheniae ke ishi pi. Pa vilo tipive. Amlo kighide vecheono, kütsa kungu keu akibo lo kutomo yeghi vecheni. Apuno qo shiaghi na, zano qo shiaghi na, Alhou themi qo shiaghi epinam. Amlo ide vena pa ye, akimkeu anipu kela ghi kümsü mla ve püzü na. Amlo kighide vecheo kümza kumo, ni kimi mlo shipsa vetsü keu, ni nipu mlo shipsa vetsü keu. Atsa na mkamghai keu, azta angu kütsügha tipau kugha pesü ghisa ke toi. Aghani kümtsü pishi pulo ithulu ghi, atsa vecheono ghiza vechekeu. Ipa atsa tipau lono kutomo aloksa akhine khusü vechekeu. Ikemu kughono akibo lakila amlo kighide tipau vecheono apaza dolo atianli dolo akivishi küpütsa kile mla vepu amlo ideu venikena atsa loksa tipau küpütsa kela tini mgha akughupu shi amekusho shi amekutomo no khasa keu tipau ghi minute lakhi second lakhi dolo no kubo leve hepo leve pu kütsa vecheni. Ma ye itaghi atsa kutomo angusütsa akchila na pikhemo kepu ghusho kile keu musin keu akimen pu dolo ghi tishi pikile vecheni. Amlo ide kela uno kümza kumo akimi ghusho vekeu. Ok tipau nono ishi anke, no mgha mona anke, no alaghi shi, anipu noqo no, nono kukela laghi, nono business shilukeu no, nono kukela tol keghenguno, nono ajaje vilukeu no kheza anke, alo no laghi la khavesü peni ishi pa ye. Mgha mo keu tsa, atsa tipau pikhipkeu va keke alaghi la khavesü keu. Anipu vilo atsa loksa kutomo pipku shipku ve püzü tipau lono, anipu pelo no akcheghi meshol ve pe keu. Mapnam atianli lau ghi. Khani khajila amlo chikile mla vekeu, khani khajila apnaza no kümsa keu ghola no, shi mla vekeu atianli küxü lo tishi vena pa ye, ighono ghusho keu tsa pesü atianli shou pipku vekeu le, eno ye ninga shimomu ta kepu shiake, otoi keu ye ninga shimomu ta kepu shiake na, kishipu ishi ighi kea, ipüzü no apaza dolo ghi, kubekile keu, oghenguno ke, oghenguno ke pi, tishi pikileu vekeu vecheono, akibo lo akükümgha kutomo hakha vekeu tipau ighi vecheni. Amlo kighide hipau vecheono, kütsa kungu vekeu, aphi ampi hipau ghi kütsa kungu vekeu tipau ghi shol vecheni. Timi lakhi no alokotha amlo ide kelki, akimi sasümto kelki pu, ghulat lakhi amlo kighide lau no, anga no kakela ye anga ghi kugha pesü khalau ve pe vekeu la, tili no anga küxü ghi paha vekeu, tikitolo ghi shol vekeu ghi ani. Amlo kighide tipau no ni sasü amekikhi aveküsa, eno amlo ghujo alai lo vekeu, Cain no küxü lono shol veke toi timi kutomo küxü lo tishi vekeu ghi acheni ke, ningu ye alokuthu lo, lo tsü lo ghi ishi püzü no, amlo kighide hipau lono pokajol maye sakeu ithulu ani. Ninguno itaghi Ampeu lau ikhi phepesü tsüve masa keu tipau ye. Ahole ake do 14 ajo 34 lo ithulu akeu ye. Ane kushu tipau ghili ithulu ani ke. Ane kushu ye angusü küsü toi ke ishi pani. Angusü küsü tipau ye timi kümsü no msa cheni. Kümsü no akighini shike kümsü lo tipau intha cheni. Ampeu, ye wovekeu ghulo kila tishi, tishi, tishi alagha lo, acha itiu dolo tishi ighive aghi epinam, tipau tavetsü le, ipu nilau tipau pu tsükeve le pi Alhou vilo inikhu acheni na. Ghuthu khije fasting lo acheni, ghuthu khije akighini kile lo acheni, ghuthu khije Alhou vilo inakhe kijili Alhou vilo pi acheni. Intha cheni, ikemu nino nilolo ane kushu pighive keu tipau no, angusü küsü lakhi toi ni phila ikughive chekeu. Ipu tipau ye hau mla ke, kughono timi lolo tipau iloghive nikena, tipau ye nukha mla. Ipu tipau ye puthotsü pucho püzü pitikhi tsakhi keu tipau no, aküsü loksa sa keu pa phishi auve cheni. Ninguno, Jonah kaku ake do 4 lo jukeghulo kila, Jonah kishive kea. palolo anekushu iloghive no shi, anekushu iloghive keu ye koti. Alhou ye kime kini lhou ke, pa yeu shiwe, Nineveh na ghami qo pa veni ke pipe am, panongu no amlo pepdesü palau ighi, panongu no khaide ghi na pa ye itaghi panongu kipimi khivesü pu panongu khalve nani ke, nye panongu khalve ni shamo ke pile. Ye ayeghi lo achikhi pono shiwe, ike pa ye tungkupu mlakhi, ipu pa ye timi khalve masa, keu no pa kimiji shike pu shakemu, palolo anekushu akeu tipau vecheono pa ye, Nineveh na ghami khalve ni shimo veke, ikeu pa ye, Alhou no pa vilo ulo, ipikeu laghi lo mo püzü no, hepdesüsü ala kütau uvekeu, eno hepdesüsü uchekeghulo kila no, palau kutoi, aghime aveksa sholu vekela ningu no, Jonah ghili ithani, ikeu, nina, alolo hipaqo peghiu luvekeu vecheono, kütsa kungu keu shi küpsa jeli sholu vecheni. Kemu Ampeu Jisü no ishi pe, tsa lono mu, ololo anekushu aghi na pa ye, tiye, Alhou lono ighi keu lo kütsü kumoe ishi pipe ani. Alhou no tsükeu lo kütsü tipau ye, anekushu hipaqo kümtsü nuxave püzü, kümtsü shikimthe ve pu mithe mithe shena, pa phupeni keu, ike tighenguno Ampeu Jisü no pi ningu vilo, te tiye Alhou lono ighi keu kumoe na, ike tighenguno tipau ye, kihipe pevelo, ala kusho lo puvelo, khilemu ophije ighi pekelo ishi pi tipe ani. Kütami kipimi khetsü mla keu, Mathe atsa keu akedo, tsügho ajo 15 lono ishi pi ani. Ikemu nongu no pimi vekeu pevetsü mo aye. Nongu no kütami no pimi vekeu pevetsü mo aye, nongu pa pukungu ghala kau ghi, no kipimi pevetsü mo nani ishi pipe ani. Ningu no Khristomi shi akeu lo, ningu ye kishi picheni ke, o Alhou no ni kipimi khivesü ke ghono Alhou shikimthe. Ipu itaghi Bible no ni vilo pe ani ke, nye küpülümi ke ghenguno, ipu zü no kungu ghala nye mighasütsü cheni ke ghenguno, timi kütami no ni kipimi, ni lo akipimi shive pünam, tipaqo kümtsü khivetsü masa, kümsü mave masa, khoi khive pu ve masa pi piva ke, akipimi khivetsü ni ishi pi picheni, ikemu ningu no kutli kui lo ghi cheni ke pena pa ye. Akipimi panano ni lo kutomo amlo shipsa vasa. Aki alu lono ni mlo shipsa vesü keu, tini mgha ameghi lono ni mlo shipsa vesü keu, ati anu lishi amzü lono amlo shipsa vesü keu, ni khamnu bono panongu no ighi pu ni khamnu bo chipele vesü keu la. Ma ningu aghutu lo akha bono, ni kha bono panongu ghutu lo iqi lo vesü ke lono, amlo ighono shipsa vesü ke, ni khati bono panongu ghutu lo pithi süsü ilo vekelo no amlo shipsa veke ipike toi keu kititi kititi. Akhne tipaqo pichi pesü ache keu amlo shipsa kile vekeu alo sü keu tipaqo küpülümi küxü lo tipaqo sholo acheni ike. Ningu no tipaqo ighono ni mlo ghüza va tsa ke, ni mlo shipsa va tsa ke. Ikemu Alhou no ni vilo pikeu no ti kümtsü khivetsü le. Pana kipimi khivetsü lo, ti shau no ina, ni ghi o kipimi khitsü ni ke pi pe ani ke, a kipimi khivetsü ni. Pana kipimi khivetsü ni, Alhou ngo panongu dolo no kügha thau ve peni, nye kümtsü khiva tsa ishi pi picheni la, ningu ye piche pesü Alhou tsü cheni. Kemu kughono ni no piche pesü Alhou tsü ani kela tipau kikhe, Alhou, nye pa kipimi khiva tsa ke tla no nono kutosu lo ni ishi pi peni shi la. Ike Ampeu ye tipau lo amoi, pa ye tipau khilemu pulo moi ishi pani. Khivetsü na pa te tipau tsala ni no kümsü mave masa keu. Ningu no, timi kipimi khitsü mono khapu che keu tipau lono ku ala shilu cheni kea. Nina jolabo lakhi pe cheni pu jolabo tipau lo. Noghi ishi itehi ye ophila jolabo lakhi, bag lakhi xüpi chekeu kümsüju. Ipu nono tipau lo atsa lakhi pe atsü atuqu tile kichesa keu. Atuqu tipau kitile hi kichesa na pa ye mishi she inani le. Khije kichesa kela mishi kthe, mishi kthe, mishi kthe ve cheni. Ikemu atuqu tipau iki pheha, iki pheha, iki pheha na pa ye mthi the, mthi the ve pa ashakhala ye bag tipau ghi kümsa ve cheni. Tihu toi, nina timi kipimi khetsü mla pu, atsa lakhi pe atsü, uzo, pana tile highi, ighono imlo shipsa vetsü ke, akümla ala no imlo shipsa vetsü ke, market lono imlo shipsa vetsü ke, aghutu lono aghi phi lono, maye, kiu lono kela, tipaqo kümtsü kümsü püzü no la, pa tsa vecheono, pa ghushoghili vecheono, imlo shipsa vetsü ke, ipi nina, hula ye sheli akipimi kheva tsa pa nkemte, atsa lau no tipau kümsü kümsa pa ti, atuqu jolabo lo ikhisa ake toi, niu amokho tipau mishi kthe, mishi kthe, mishi kthe ve cheni. Eno tipau lono, tino ni qaqhi phithi ve cheni ke, nke tighenguno. Ningu ye, jolabo lo atuqu, ningu kho alau bag lo atuqu xapu cheghi aye tipau. Ikhi phethi kemi shilupu, Alhou zülo kho i lükhilu vetsü na, mütsü mishei, mithe mithe ishi, kümtsü kheva tsa, nye khilemu ideo kümsü mama, pano kuku shipa ghepnam, nye khilemu kümsü mo, ipi pilukemu Khristo mishi masa ani. Akipimi khivetsü keghulo kila, kükümgha kulo ghi ithulu chekeu ningu no, Job no küxü lono ithulu ani. Job akedo, 42 ajo 9 eno 10 tipau lo ju keghulo kila, Job no kumla kea, pana akichikhi pu, Mlakeu tipau ye. Job no ghime ye khuno pi khaluni kea we. Pa ghime tipau ye. Akichikhi pu akümza pue. Ipüzü na, pani pu kutolo ghi, ologhi shovele, ologhi shove pu thivele piu kutolo ghi. Pa küsü jo amla kela uno le, pa ghime jo amla kela uno. Tikutolo ghi pa vilo tipi ghi pa sasü ngo ake. Ike pa küsau kuchou kütha chekeu, pa küsau hipaqo no pa vilo ighi püzü na. Pa na kümsü keu ye, panongu i küsau kiviu noqo keke. I love kuno sü nani, i mlove pikhi sü nani, ipüzü na i kimiye keu tsa pi nani ipi. Ningu ye ni küsami pami lau ye atsa titoi keu lajo acheni keke le. Job no ghi timi keu pa ye tishi pa küsami qo lau no atsa tipau lajo ai. Kemu pa küsau noqo no ighi püzü na, alo küsa highi nono mla, highi nono mla, hi kümtsü we, nono aghi cheghi me ame kikhi ave küsa, akujo akümsa, hi jeje shola keu hi kümtsü, ola küsa ghenguno ke, no ye shol küzü no shol ani ke, no ye ime küzü no ime ani ke, eno aküsü ghi me hipaqo no oshima ipi le. Pa küsami noqo no aulo tipesü, pa shou chop, kuchop, kuchop, kupüzü na atsa tipau pa vilo pike. Tile Ampeu Alhou no ighono pamlo shimove ipüzü. Timi hipaqo ye kushiki ghenguno iqheu hipau ishi mlo ghime ghurü tsa ani kea ishi püzü na pa na. Timi hipaqo ghime veni ke ghenguno aküpüghü shike, ikemu Job no pe, Ampeu, i küsau noqo ghime tsükelo, panongu kipimi qhivetsü lo ipi pike, akichikhi pu ke kumo kesha, ipu pa ye panongu ghenguno akighini shise. Panongu no Alhou züle pimi vekeu, Alhou kimiye pu akipimi qhivetsü lo ipi, pa ye Alhou vilo tiu inikhu kewe. Kushuku khayu lo keu, aghi cheghi me tsakhi mne kha keu, aküsül no iqa khumsü kutolo, api tipau no azü ijile ijile tsamla püzü, ighono ningu ye asau khosüve keu tipau ghi tsamla ve pu, amlo ideni shuve ani, amlo imeni shuve ani, ikemu Job no küxü lo lela, titoi keu shola kemu pa ye. Tipaqo kümtsü kümsü mave püzü pa, bidela uno, pa küsami noqo ghime tsüpe mo inke, pa küsami noqo kipimi qhime tsüpe inke ono tishi Alhou vilo inikhoi. Ike kughono pa no akighini tipau shitave keno tipau mtsala no Alhou no pa kümgha vetsüke, ipu tishi eno, pa pelo no atho puthol ve pe eno cho. Akichikhi pue, pa pilo aküsü tipau, akütsü lono iqa khumsü kutolo akeu tipau kho ishi pivetsü. Shikimthe vetsü pu pa pelo atho, thosü lo toi, ilhol ve pe keu pa tho, pa pesü atho putho vetsü. Ipu itaghi, kükümgha jeli pa no ku, khaghi pasü kela tipau, ghuthu kini no küghüsü pu itaghi, pa tsüchile ve keu. Job küxü lono ithulu ake toi, küthami kipimi qhitsülu kela, nino kükümgha ithulu veche keu. Alhou ye Alhou kuthu, ani ti tipau ni küdau, ni kümtsü küdau pishi po ja chen keu. Iküjo no kümsa keu ghi, iküjo no pikha keu ghi, iküjo no kushan kela kümtsü pa no ithan keu. Pa no ni mlo kükümsü kikhi lono tishi, ni lau mla vechen kena o ishi pi ningu no Job no küxü lono ithulu ani. Tighenguno ningu nino kütami kipimi qhitsülu keu, tipau lo ye kükümgha kulo ghi akeu, ningu Khristomi küxü lo aküpülü tipau hu shi qhektheni ke ono, hipaqo ni küxü lo akumto shi pighilu masani. Kütami kukujo tipau la phevetsü keu tipau ye. Ighono Alhou zülo angusü kulo ghi ipi ningu no. Botha ke do 9 ajo 22 leno ithulu nani. Kughono aye khaibo qokchopu azü kuqo vecheono phave keno tilehi Alhou no Noa kha lono shi, pakibo kha lono shi pu. Tishena azü kuqo tave ke khau Noa ye alu kichimi lakhi shuve ke. Ipu pa ye atsai lu tipau chike. Iki hu pa no atsai lu chike hu atsai khosa ghi püzü no tipau pesü no atsai ji tipau mla püzü pa ye otlaki ye aji tipau atsai ji shomzüve shi pa nye. Pa no atsai ji tipau shomzüve püzü no za ke ghulo kila no. Ike ningu mlolo, yele Noa ye akimthe mi pi pu timi, hu jeje ighono no pa khalu pa bani pu pa kishi pino shomzüve kea ishi pi kümsa ghi nani kemti, tipau do ye kila pe pa ghi ipu ite ye, Noa no kishive kela tipau, panlau kishive kela, eno akukujo la phevetsü keu tipau ye ku kela tipau juni shanke, ike. Panu kütha chekeu tipau gholo Ham hipau no, anu hipau no, anaghi ke, ike panu no, apu no shomzüve püzü aphamni pumo no akeu tipau ithulai. Tlei pa ye, eghono akimghe shimtazü aphiso apu kukujo nhavetsü kepu sha ane shi, ikemu pa ye tipau shimo püzü po, pa thiküzü pa mavila, ipu ye tishi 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 ani ishi pe, lina athiküzü aitui kumana aphi abeghi le hebe ve püzü pama ye anye thimu apu küdau pishi po jumo, ikemu pama ye athiu no shothiu no ala chesüsü ilo püzü tishena, agholau no aphi pesü wo apu khona puve püzü no qhive keu. Kona apu no zide ithoghi püzü no alotsü ithoghi keghulo kila, tilehi panu Ham no palau kumla kela tipau, panu ithi keghulo kila tile, ighono pamlo shimove, pamlo shimove püzü no, kishi püzü no no ye, Nonomu aphi so nipu veke pu shi atono ishi veke ipi apu no ighono paju amlo shimo veke ipüzü tina paghusho veke. Paghusho veke tipau ye, no ye othi küzü kuma qeu shipeni. No ye askigheu olagha ye okuko ye, askigheu azkupu shuve peni. Othi küzümiqo qemshi chepeni ipi ighono pamlo shimo ghi asa hipau pesü panu vilo pipku veke. Eno kuchou no palagha ye tishi aghime aveksa tipaqo kümtsü sholu veke. Akukujo lha phevetsükeu tipau ye. Timi no kukela lakhi pimve pu, mlai tha pimve püzü na, mopnam ajaje save püzü na, mopnam amhe kiqi sholuve püzü na, kukela lakhi lo tomlave püzü na, ighono kujo pu, kishive inke ape akeghulo kilo nino itaghi mtazü, paye tishiva panye, paye ishiva panye, pano ye tishikela tishiva panye pi, nino pena pate, timiu akukujo lha phetsü anye ishi panye. Ike khunono timiu akukujo lha phetsü kela tipau no ye, Alhou mlo kighi de, eno Alhou loghu, timi tipaqo shou ikughi cheni pena. Timi no ku shanam ni kümla kumoi pani. Pano no ku shangi la pano ghola uno pekthil ve peni tono. Nino pesü itsü atoghi la ghila asha shima sa keu tipau ye ni kümla kumo ke ipi kuchou yesü ningu shikani. Itaghi Alhou yeza tipau pape mla vekeu vechono kutoi aveksa sholu vekela. Akiniu Samuel akedo 6, ajo 6 eno 7 lo tili ithulu nani ike tiye. Alhou yeza pape mla vekeu. Uza ye kughono, Israel mi qono panongu no pulo shokhi bo hu pesü Jerusalem lo unke ghenguno, amshi gari lo süpüzü no khapüsüsü uche keno tili. Amshi tipau no, akhune kila püsü kholo ishi pani, akhune shipmilu ke. Ikela ye Uza ghi ti tipau lo cheche keu, pa ye akimghe shipo, tipau ilu khipe mo inke ghono o pano mtulu ke. Ikela ye tipau mtsala no Alhou loghi kighi de, pa shou ikughi püzü no, Alhou wu pa shou ikughi keghi lo kila pa ye, tipa ala no thive. Timiqo ghi, ye Alhou ghi kishipu no Uza no le, ilu khive ncheghi kela no pano wo mtulu tsü keno ishi, pa pithiva ake api, tile chekemiqo ghi tishi kümsa ae. Ikemu Alhou yeza, Uza ye ithe ake. Kughengu, pulo shokhi bo hu tipau ye, Kohite laghami qo likhi no tuchomujo nani, pano likhi no khapu khapu nani, pano likhi no bulu nani ke tono, timi kütami ye bu mla ipikeu tipau Uza ye ithe ake. Kemu pano ithi thai no Alhou yeza tipau hepdeve ke. Tighenguno Alhou loghi kighi de, pa shou ikughi vekeu tipau ithulu ani. Ampeu Alhou no ningu kümtsü küxü lo boundary khipe pa tsani keni. Ni khipa dolo chosüpüno khilihi mla masa kela, ikibo lo shaghi püno, aqo aho lo shaghi püno, akuko lo shaghi püno, khile khile kuku ala shaghi püno, kümtsü lo Alhou no aghuthu aghi phisüpe pa tsani. Nino aghuthu tipau vechesü ilo niu chosüve no pa ye, kümsa kimshipu ani ipani. Ikihu, ningu ye hipaqo lono putosü masa keu ithulu ani. Kümsa kimshipu akeu tipau ye, alokuthu lo ningu no ithi masa keu, akimthe küxü Alhou zülo mükha mükhe keu küxü xülüpüzü no, eno kithi kikeu tsaksa le keu küxü xülüpüzü no tipau vethalu masa keu. Dr. K. Jacob hipau no pikeu ye, "Sin and glory can never mix together." Axine eno Alhou juküvü tipau küma ye khilemu kümtsa mla, pa küma ye kükha kungo vekeu tipau khilemu shimla ke ishipi pano atsa hipau pe. Ningu no, ideshile wo atughu Samuel kakulo jukeghulo kila, achineto Eli eno panu kini achekeu, pano küthü apanu ghili ningu no ithani. Ike panongu no achine kila, panu küma no achine ki hipau lo, ighono lhoksa kugha ami kucho kümla, ami kucho kumo kümla, kutomo mla vekeu, tipau vechono, mghamo keu tipau sholu vepüzü no, apu eno anu khakhashi kokoshi kümtsa thivekeu, thi kümtsa vekeu, eno tipau ye panongu ye, Israel mqo lau no, pulo shokhi bo hu, aghim no, mkha pesü, sükha pesü pova tsai ipikeu, tipau chilukeghulo kila, ighono, amlo ghime shive püzü no Eli achineto ghi tipa lono thive, eno panu küma ghi aghimiu lono thive. Ike tilehi pano mukushiu tipau ye, apunu küsüsa ake. Kughono Eli no asütsa tipau chilukeno, Eli ye anu punu veke püzü no, anu punu veno tipau mtsa lono, aküxü kha veke, Eli no aküxü kha ne shakeghulo kila no anu je kusai. Anu tipau je pesü Ichabod ishipi kusike. Ike Ichabod ipi akeu tipau kiqi ye, Alhou juküvü nilau no uvai ishipi. aje tipau kuvetsü. Kughengu Israel mqo no pulo shokhipu tipau panana xapusü panongu gholo iqhoiqipu tipau lono Alhou no kutomo panongu kümghatsü chekeu, panongu süsho chekeu, panongu xaqhe chekeu tipau abohu kütami no ikhipesü, sükhapesü uvetsükeu ghenguno amlo ghime ghuju shivekeu tipau ithulu ani. Eno aje kutolo ghi amlo ghime ghuju tipau je kuvetsükeu tipau ithulu keghulo kila. Alhou ye kutoi Alhou chine ki, Alhou chine tinhemgha jeli tipaqo akimthe shipe pa masa kila palo kümsü kije achekeu tipau ninguno ithulu ani. Korinthe mi yesü atughu akedo 3 ajo 16 lo tili jona pa ye, o phampi ye Alhou chine kike tipau khilemu shiphi kelo. Eno ni akimthe keghenguno timi khuno ichine ki tipau shiphi vengela ina pa kütsa kungo venani ishi pipe ani. Khaghi Eli tungkupu ngo, pano puno qono, achine ki tipau lo ighono ni khenyek lai kuchube küsü lai khije pe, ninguno Bible lo no ithani la. Pano alo küsa shi khije pa ni tipau lo ighono ami kucho kümla kutomo shi je pe, e pano ngu kushena tishi cheke pla pi, ningu ye tishi kümsü jeni tono ka, ningu timi kümsü na Bible phil keghulo kila. Pano ngu ye kushe tishi cheke, tishi mo ke putono, achine nhemgha kushe pano ngu ye tishi msamo bzü pe itha kea, pano ngu ye kushe tile ni khenyek lai keu küxü khije kea, ishi pi. Kümsü cheni. Ikemu ninguno New Testament lo ideghi keghulo kila Ampeu Alhou no pi, ichine ki tipau ye o phampi ke ishi pi ningu vilo pe ani. Ni phampi hipau ye Alhou chine ki ke, ike Alhou chine ki hipau Alhou kuthu lo mithemthei Alhou no akimthe keghenguno hipau ye akimthe shi khimasa ishi pi ani. Ningu aphampi hipau ye Alhou kuthu akimthe shi masa keu, aküsü lono ighi, akhumsü kutolo akimthe shi pe pa masa keu, ni nheti ghi, ni kini ghi, ni kichi, ni mli ghi, ni mlo ghi, ni phau ghi kümsü akimthe shi masa keu, niu achuqu ghola, akusho ghola ghi kümsü akimthe shi masa keu, kiki Alhou no pulo mo kela tipau thakhi ye chusü kepu kumo ipi keu la, chusü kepu kumo, shosü kepu kumo, pe itha kepu kumo ipi keu, ma ye Alhou no pulo mo keu küdau ye ni nheti chusü kepu kumo, ni kini tigdau ye ini kepu kumo, mo pnam ni kichi ni mli hipau pesü Alhou no pulo mo keu tsa ali ye pikhi ye kumo ishi pi. Hile no Alhou tsa no ningu vilo tipe ani. Kughengu ningu phampi hipau ye, ighono akughupu ame kusho shi Alhou no lo khipani pu hipau ye. Kiu kiu tuqho dolo pnam, tukini kiu tukütha kiu do, ko kusho lo pnam, tipau tuqho do kümsü lo hipau ye aki vishi, mithemthei khelu masa keu tipau no, Alhou ye za, aki kheu ningu tsa keu ke, tighenguno, ningu ye Alhou jukuvu tipau, shipi khive mo bzü, eno Alhou jukuvu tipau, ni lau no uve pe mo nkeghenguno, Alhou kuthu ni gholo tishi atsü pe nkeghenguno, Alhou alo ino keu, Alhou iqi gha keu, Alhou alo kivi, tipau ni lolo atsü pe nkeghenguno ningu ye Alhou kuthu lo hipau Alhou chine ki akimthe shi khelu ma ye sai ishi pi ithulu ani. Ningu küxü lo, tipau ithi apula ghi no kutomo vekhive ajeni. Ningu kümla lono, ni kümla lono, ni likhi ni mlo ghi mevetsü keu, ni ghüzave keu tipau kutomo shive jeni. Timi Kalashnikov ipi keu timi hipau no, ningu alika AK-47 hipau mla phelu keu. Ike pano hipau mla phe keghulo kila, ighono pa ye pakta keu shi ajaje kivi shi ai. Ipu timi qo ghi kümza kumo akishe pa tsa ipu. Timi kutoi keu alo küsü pakta keu kea, kishi püzü no hikutolo mla pheni pi kümsülu kea pi, tishi püzü no kümza kumo, pa je tipau, ighono pipitsü keu tipau shi ake. Ikemu, ighono AK-47 hipau no timi kutomo pithive keno tile no timi hipau ye kümza kumo, pa mlo ghime ghuju ihulo keu shi püzü no, ne kushe no, anemgha hipau mla phe kea ipi, pa likhi pa mlo pütsa ghi pa mlo imeve keu tipau ithulu ani. Iji ningu no, Alhou no, ni timi hipaqo kushe lhokhi kea, ni kushe panongu lhove kea, panongu pesü juki ghile pushi, ighono ajukuvu ala, aje kipe alongo bzü, ijo aje shi tsana, kükümgha shi peni, ipu panongu pelo alo kive alo kughuno shi aje peni, ipu ashe khala, thihu keghulo kila ghi, tishi mtsü, mishe hu pu isa sükshol peni, ina panongu lhokela ye, ishiwe, ichine ki kümtsü ni khinyek lai kuchube küsü lai khava tsa ke, ni kushe panongu lhokea ipi, Alhou no amlo imeve ke, ningu küxü lo ghi titoi, ni no Alhou zülo, achipiu shimla vekeu vecheono, Alhou mlo ghi vetsü ani, eno Alhou mlo ghi mevetsü keghulo kile, ningu ghi amlo ghi meghuju tipau sasü kushol ve ani. Tighenguno, niye tsala pekeghi kümsü lo kiu shi ani kela tipau, apasü ithighi shima ye sa kiu. Kughengu Alhou tsa no ishi pe ani. Leshe aki kihi 7, ajo 12A lo. Timi no aküxü kili moaye, Ampeu ye pazüta chighiu venani ishi pi pe ani we. Hi jeje hi Alhou tsa pesü pe ani. Ipu itaghi akukho kile pe akeu likhi kumo kemu, kümsü no pututa kile ghi Alhou tsa küsaje kile lo ani, Alhou tsa tipau philo ani, ini lo ani. Eno, akholo monam akilana ghi, itehi kuku hangela ti kümtsü akilana ghi, ithulu keu tipau kümtsü shilani. Ikemu, tipau lo khaide ghi move keu, chila pula ghi chimla ke toi, akini ibo poi, ngove na paye, Ampeu Alhou ye, paye azüta chighiu, pa züta chighiu ve nani pe. Pana züta chighiu ve keu ye tiye kümsa kimshi po, Alhou züta kini shou ikughi ve keu tipau ye, kutoi kümsa kimshi pu kela, ningu no kümsü juni. Timi küxü lo, aküsü jeli, aghime jeli, kutomo no tsügha cheni. Ipu ti hi pighive keu hipaqo kümtsü aküsü jeli. Ningu phila nina xapusü achekeu. Hipau no ni mnhe khani, hino ni piti khani, hino ni tsa khani. Ipu hipau vecheono ningu pela no imeve pe chekeu ke. Ikemu, nina ni küsü hipaqo kümtsü xapusü. Ampeu Jisü phivilo ighi keghulo kila, paye ni shi pive sü nani. Hi ku pi ghi angela, hi kümtsü, shi pive mla keu, shi kimthe mla keu, khi mla keu, nemgha kumo ke. Hi kümtsü timi lakhi mlo lono aki kili shiluve pu, mtsümishei khathaluve pu, nye hipaqo khoi khive nya. Iphila hi kiti la pichi pesü ngo akeu ghi khive ni, tsala kutomo xapusü ngo aghimti kümtsü khive ni, ikemu ni alo lau khaide ve ni ishi pi keghulo kila. Ampeu no ningu kimiye sü ne kutani. Ampeu ye amlo ipo pini kemiqo shipivi eno panongu zaku khavesü cheni ishi pi. Lesha kiki akheno lobdi tsüni ajo küthülo ithulu ani. Te kutoi alo keu tsa kea. Nina amlo ida, nina amlo kilimo aye, nina athongo auve ye, nina mkamghai kithe auve ye, nina athiu ide kithe auve ye, pa ye amlo ide keke pa züta chighiuve nani pani. Ikemu ide ye nina khaide ghive na pa, nina amlo kilive na pa, pa ye ni shipive sü nikeu no, eno ningu no azaku xapu akeu ghi khakde kudaive sü nani pike, Alhou ye kutoi kimiye kini lho kea, itiji ningu azaku tipau ye ku kea, hele pini, ghile pini, aji po tsatsa shi akeu, aji heda pini akeu, aniba hepho pini akeu, ni khini ghila akeu, kuku aghi pinamu Ampeu ye, pa ye kimiye kini lho keu, alokuthu lo ningu no palau ighi na pa ye, ni zaku ghi pano khokde kudaive sü, api zaku kümtsü pano tsüghü kide kudai, shikimthe kide kudaive pu tishena, ningu pela no alo ino luve peni keu no pa ye tishi achekeu lo keu, itiji tishi süne kutani. Ningu, ni mlo khakhi pesü Alhou phuni nolo. James akedo 5 ajo 15 lo. Aküpülü shi inikhu keu lono aküsüvi luve nani, Ampeu no atho phuto sü nani, eno pano akhine shive keu peve sü nani, ishi pi tipe. Nina akhine kije kije shipe pa ghi pinamu. Tighi pa ye peve sü ne pani, ike tiye ningu no khaide ghili keu, pi phelu keu, pa vilo phelu keu. Akhine hipau pesü khu vilo pe ake pu kea. Niu pastor vilo pe ani kesha. Akighini ghishimi vilo ne tile ghi akhine shive te, akhine shive pi pilo pi pe ani kesha. Kumoi. Ikemu ilikhi ikuto shino ikhine pesü Alhou vilo. Alhou no ni pela no aloku no shipa pütsa lu peni na. Jisü Khristo pesü ayeghi hipau lo puve sü pu Calvary cross lo aghime shi thive püzü na. Nakhi papa keu phiki tipau aphi hekhave tsü, sükhüve tsü püzü na tishena ni pela aloku no shi papütsa peni keu do khakhiva tsü ake. Ningu ye Alhou vilo likhi pe ani keu ke. Ni khine kümtsü pesü Ampeu Alhou vilo pine. Eno tishi aye pano ni shipive tsü, eno ni pesü atho putho ve tsü keu likhi kumo kemu, ni khine ghi kümtsü peve sü nani pani. Ningu Ampeu vilo ni khine piphe ghi alo lau khaide kepu shine. Ampeu Alhou ye shikipive ye, pa ye aküsü ghi pela no ni kukho pheche keu lho ke. Ni ghi, ni küxü lo ghi kutomo, iküxü lo kutomo Alhou no mla tsü keu. Ino kughono, aküvüto lo mla keno tipau ghulo kila, anga atughu sache keu ghulo kila na, ni akini ibo ve ke, iu akini ajiu, atsa kumchi mla ve, ipüzü na, ighono kha akighi pakta keu shi püzü na ti, huliu, doctor miqo lau ide ide wa ai kemu dawai tipau no ishi pivi mla kepu shive. Ipüzü na, ighono amlo ghi me shi ake ghulo kila na aza lakhi, pa ye ite ye akha khava keke, Diphupar akukuhomi aza lakhi aghi ipu tipau lau ukela ye pano. Nye hi toi keu ye, ighono tsamla va ke, nye ghi topum shi va ke, shi khamla va ke. Ikemu kha, nono sauve pa khupela Alhou kümla shipe mo ke, ino püka pütsa tsüni ke shipu aza tipau no. Aphi, cotton aphi metsügho keu tipau aki vishi ishive püna pano iron shive püna ishi kithi kithi pesü pe pa, ipüzü na pano ishi ikini ju tsa püzü na, akhine no ishi, amküshi okini la khape pa tsani kena ishi püzü na. Pa kichampi tipau no aphi so ikini la ishi datsü püzü na, pa kichampi no alhoksa tipau qo kümtsü msüphetsü ke. Kughono pano msüphetsü ke na tile bo ishi igha keu chilu püna tile na akini khakhive püna atsa chiluve keu ishi kutolo kum aküküpüna kha püna hi acheni we. Alhou no ishi pivitsü keu ghola, pa ghola küta keu lono shi pivitsü. Ipu pa ye titoi itiji ningu qo ghi kutomo shi pivitsü ne kuta ani. 2018 mpe ghulo kila. Doctor no ivila, Ina doctor la uke ghule kila pane ivila. No ye amlo küsü ani na shi ikeno. O lifetime no ye dawai pe thama sanya ke shipuna pana dawai lakhi itsüpuno kati khikepuna daily chuleni no he kati no le thimo ke tolo cha anya ke ishipi ivila tipe. Dawai tipau ado hamchughi tisha ke ghule kila chusüsü ighi ipuzüna niye Israel la unikeu akighini shiake, ike ina tile uke ghulo kila na Alhou no ishi pivis penke ishi pinia. Ighono Alhou shou pukhu bepüzüna atsala lhobdi akighini dolo ai. Ghono ino loi atsala lhobdi akighini dolo tave kena tipau ghulo kila. Tile hi Alhou no kümza kumo ihakte. Ipu mtazü doctor khu no vila dawai chulo kela tipau lau ulo ipi. Au no ihakte ke ikehu. Nigha akimghe shi, ikimvile pipüzüna pana isasü doctor lau tipau, atho doctor tipau lau ighe. Ikela ye pana, thoka kümtsü juk dek dai sa püzüna, ighono pak chikhive pu ye, opla aksü khava ishipi tipe. Kishipno no vilva kya ishipi, ivila ni Nagami doctor na, ivila Zion Hospital la, pana ivila tishipi püzüna chena, no ye dawai chu, ite ye chumam kum kumava ke, tava ke ishipi ivila tipe. Ni Israel lo püzüna, aghi chaghi me pakta keu shi, akai kini ma daju, ipu tile ukela ye kümza kumo ime ve chene panke, mkanya, upuna tile na Alhou no, Ampeu Jisü na tile apkhunye süpe panke, ipu pana tile na akümza pukümla, kutomo mla pe panke, ina tipa alo ke ulo kila Alhou no akümza pukümla ila mla süpenke, pau shi kipivi süpenke puina, akighini shiake ulo kila, umphilo na Alhou no ishi pivi se, Alhou ye, titoi kewe, ipu paye itijighi ningu ghola tishimla süne kutanye. Ni ina ishi nongu ghola ighila keu, ena Alhou no ikümgha tsü keu tipau ye, ni kukuho mqo kighini vecheono ke, ipu ni kukuho la akighini mqo qono panongu ye, ta momte hamna akhamzü dolu, nongu qo ghengu na akighini shitsü, ighengu na akighini shitsü, ena itaghi kumqo kumqo püzüna, ena lüthü kighini laghi tishi, ni Purana Bazar Sim Baptist akukuho ghengu na akighini shitsü ani panongu qono. Ike panongu na akighini shiake ghulo kila, itaghi ishi pipuwe. Nono akukuho tipau lo ke ghulo kila, nurse kutomo ogholo chenike ishi pi tipike. Alhou she! Alhou ye, ningu shipi vitsü nani. Alhou no pau kungu pesü nurse julholo no pesü putsü püzüna ningu shipi vitsü nike ghenguno ningu ghola anike. Nongu pela no aküpülü kuloghi Alhou shou bepu, Alhou ye itiji ishi pi vitsü nani ipi. Ashi küsü shiaghi na, aghungu küsü shiaghi na, akibo küsü shiaghi na, lüthü küsü, ma ye, alaghi jeli lono kuno sangela tipaqo kümtsü Ampeu no ningu shipi vitsü nani kepi aküpülü kije shipu. Khuno no pülü bekela tipau nono ithulu nani epikeno kwa, ikemu kishini ala khuju kemi ithulu shemo panke, ningu Alhou shou pülü beni. Ningu qo itiji hili lo ghi akemi kutomo apunoqo azanoqo apunumpe kichimi shive kemi qoghi pishipo ithulu puna aghono amlo kiqi shiani, nongu no apunumpe ye kichimi shiva kemu, ighono xüthi xilei azüni holei akeu ithulu puna alo kivishi alo shikimthe anike. Kighithimi no pike, kughono timi ye apunumpe lhotsügho lono lota che pungu dolo ngo anikena tipau do ye golden age ishi pipe aniwe. Ampe tipau do ye shuna mpe ke, ighono akughupu tipau dolo no thokha kümtsü shilu chekeu mpe ke ishi pipe ani. Ike ningu no kuchou yesü lo idewo jona paye. Moses naghi panaghi, kughono apunumpe lhota che tokena tili na paye. Israel mqo sasü, Egypt khive puno sasü, pitheko lalo wokeu tipau ye pana apunumpe lhota che to ake ghulo kila na akümla tipau shisüsü wo. Kanan lo ilomo ke kutola chipana sasü wokeu la ampe lhobdi kutola itaghi tishi Alhou kümla mla luke. Ike, ningu mlolo, kichimi shiva ke, retire shiva ke ghenguno, service lono retire shiva ke ghenguno, niye tavai ishi pi tipau kümsü peni shi amo ikemu, itaghi Alhou launo akumto angu agha tipau khuktheghi, Alhou akumto aghungu kimthe kükave chono, thokha kuchou pu shilu ni aphi ipi kümsü peni shi ani kughengu, hipau do ye thokha kümtsü shilu chekeu doi ishi tipani. Ikigai kaku lakhi, Japanese qono panana kishi püzüna, ashiaji kivishi, alo kivishi, ena axukushi shilu masa kena tipau, panongu tuqhou achekeu tipau, yetsükeu kaku tipau lono pikeu ye. No ye khilemu omlolo, no ye kichimi shiva ke, kumu lajupu kahava, ithau luma, kumu mula luma, kumu shilu ma ipi, khilemu kümsü kelo kemu omlolo, no ye itimi aphe, no ye kukumu shilu ni aphi ishi pi, kümsülo ishi pi, panana tishi tipike. Rick Warren na ghi pikeu no, tsala namu nono, if you know how to worry, you already know how to meditate. Ningu ye alo tsa hipau pesü ngo püzüna hile kümsü puku, Pügha kuchou no ye alo ye kupe kea ipi kümsa nam khani ala ye, hipau phighi amlo la khila kela, khila kelo ve puna hipau la tsaqi kümsü pukulu keu tipau shimla ve cheni. Ikemu kughono nimlo lo aküküpüna amlo ghime aveksa tipau ighimi keno, kishiveni akea, ni tiji zuveni akemu zo, zu, suo, thana utona ni tomo kea, thana khaghi na ni khaghi mo kea, ni ta itiji ghi asa moloksa pmo ni akesha, ni ta itiji ghi putho, putho, tsü zuhumla na ime ani akesha, ishila, nimlo lo tipaqo kümsü, ningu no chi kümsü agha ye, kümsü chegha ye, ningu ye, hile hi Alhou tsa la tsaqi kümsü lu kepu tipau kükaghi ani ishi pi ningu lo pi ani keu kümsü lu kepu küka ningu ye tipau ani ishi pi ani. Ike tighenguno ningu no amlo ime chekeu kümsü kimighe chekeu tipau shinike züqhono Alhou tsa shou kümsü ju masa, kümsü pukulu masa keu ighono akhoto shi ani. John Wesley ye kughono pana apunu mpe lo tache tache shi akeno tilehi pa ye akulo shimoi, pa ye nye tava ake pi kümsü moi kemu alo kusho lo izu püzü na Alhou kümla akümza püshi mla lu cheke. Eno kuchou yesü lo ningu no Caleb ghili ithulu akeu ghi, pana kughono apunu mpe lho tache pungu to akeno tilehi pana ishi pi ke. Ampeu no ino apunu mpe lhobdi pungu shi akeghulo kila, aküka itsükeu, akümto itsükeu tipau ishi kutola atho aphe ishi pi pana tipi ke, eno pana tishi Israel mqo sasü aphughi kithe, ashekhi yeghi, Alhou kükümgha yeghi tipau lo ilolu ke. Tighenguno, ningu ye alokuthu lo, Ampeu Alhou no pau kuchou yesü lono pikhive ke toi, küpülümi ye amsabo toi, azüni hole, eye anani ishi pi, leshe lo toku kini ajo chekini lo pi pa keu tsa ye, oküxü lono, eno iküxü lono shikupuna ni pi lakuju kije shipüzü no xüluma ye sa keu. Tiye mchomi topumi asabza shive ke qo likhi kumo kemu, lothemi, eno itimi shisü kuche kemi kümsü no, niye tikutolo alo kivishi, azüni hole, alo kughuno shi amsabo toi, xütile xünani ipi tipau nimlo lo pighi lo ghi, alo shopulu beghi xüluma sa keu tipau ithulu ani. Kichimi layemi, tipaqo ye ighono akughupu amekusho, kughengu hiye Alhou no qhipe pa keu timi ke. Ipüzü, ishi tiqheli hipau lo hami mlo kükümsü lo ye, pana mchomi shiva kenoku, pana topumi shiva kenoku, pana tsala ye wova, ishi pi ghi kümsü ve cheni, ikemu, Bible no nivilo pi akeu ye, akighi thighi, alo kütsüghi, aka kinighi, kümsü kulughi, eno akükümsü kivighi kutomo, kichimi lau no ipeghi cheni, ishi pi tipe. Ninguno, yekikthi atughu ake domu kutsügho, ajo 14 tipau lo phikeghulo kila. Tilehi timi lakhi Zakaria hipau ghili ithulu nani ke, Zakaria hipau ye, pa ye, alokuthu lo akükümsü kivi pesü timi tsüche kemi lakhi ke. Ike pa ye alokuthu pa lho thela likhi kumo, eno pana akichimi shive ke khau ghi alokuthu lo akükümsü kivi khilemu shon shimo püzü, khilemu aghesü mo püzü, pano ku alo ipi kümsü lo kela tipau pesü timi kütami vilo küsa je che ke. Ikihu, Alhou no paküxü lo akümza pu kümla mla tsü, te kishi mla tsü ke pena pa ye. Pama akimeni pu ye, küla kupu shipu asü abza shive ke kutolo, atianuli kha ke, ipu küma ahya gho sha che ke ghulo kila Alhou vilo akighi shi che. Atianuli pesü ni kümgha tsümo ke sha pi Alhou lo kutomo la ju che ke. Ikemu pama no ahya gho sha ke ghulo kila akighi tipau khoshile tsümoe. Eno asü abza shiva ke, ite ye la jupu kum kahava, ni phampi hipau ghi qhei naiva, ni lau akhithi tipau ghi khum kahava, niu atita ghi thiva ipi kümsü ghi akeu doghulo kila no. Tile no Alhou no Zakaria kümgha tsü püzü pa pelo no anu ithulu pe keu, pani pu pelo no anu mishilu pe ke, eno anu tipau ye John the Baptist, khu Jisü Khristo zülo alagheu shisü ighi kela tipau punulu pe ke. Tiye akichikhi pu akümza pue, ipu tipau ye Zakaria hipau no khilemu shon shimo püzü, akükümsü kivi pesü timi lau küsa je che ke uno, pa ye kükümgha tipau, pana ati asü shive ke, akighi khaghi anga ni kümgha tsüle pi inikhu che keu, tipau ghi kümsüma qo ve pani ne shi pa ye, inikhu che keu ghi kümsüma ve pani, kemu pana kümsüma ve ke khau ghi Alhou no chipa kümgha tsü ke, ninguno tile ve thala keu ye, Alhou ye kugho kugho ni no inikhu pa keu tipau ye, khilemu kümsüma chemo kemu pau aküxü pu kakulo ye thipe pa cheni pu, kugho kugho ni tsü nani ipi keu tipau ninguno Zakaria küxü lono ithulu ani, eno akükümsü kivi pesü tsükemi ye, ishi kükümgha ithulu cheni ipi paküxü lo ithulu ani. Timi no, opsa keghulo kila, mchomi topu mshaghi lo, lothe mshaghi lo, alaye mshaghi lo kemu, timi no pütsa sütsa keghulo kila, akivishi amlo tsüqhei timi tsa ini tsükemi ye kükümgha kutomo ithulu cheni. Timi tsa ini tsükeu tipau ye ighono akhotoe. Itehi Vellore lo, Christian Counseling Center wu director shiakeu Reverend Doctor Prashant Nam. Tipau ye pa ye, scientist, ampe lhopung kutolo scientist shi ghive kemu timi lakhi ke. Ike aye kha kutomo lo itsü püzü no tishena, counseling kümla hipau mla cheni. Ipu pa timi kutomo Kutomo, ighono aje kipimiqo no pa avepu shichekeu tipau ye, panana amlo ime akeu, panana akükümsü alokuno kahave akeu tipau pesü, palau küsa, pa vile pini shikeu, ipu pana ina khongo no ini tsüpeni shikeu ghenguno la, panongu ye palau ighi püzü no tishi, kümza kumo pa do tipau kho no pa khinju püzü no, pana chi ado kivi pesü tsa no panongu tsa ini tsükeu tipau shicheni. Timi tsa ini tsükeu tipau ye, ighono ame kusho tipau ye, ame kutomo no qhicheni, ike tighenguno, ningu no timi tsa ini tsülukeu shilukela kükümgha kulo ghi ighilu chekeu. Nye, ina itimi shichekela na, ipu sasü ighono, iu best friend ye ipu ke. Ikimi nguno, imu ifo, itsüni punoqo, ipeu noqo, kümsü no alau, nye ipu sasü aküsami she. Ipu zü no alo kuthu imlo za kümsü nye kum kujo ighi mo msa mo püzü ipu vilo tipi. Ipu tishena, ino kughono, tomla vekela ino, tol kela ino, alo ve akela, amlo sa kela, ime akela, kuku tukhudo nam kümsü wo pa vilo pena bai pana, alo kivi shi nui nui ngo püzü no itsa ini tsüche. Pana kughono tishi itsa ini tsükena, ighono igha ke qhinie kümtsü shiluve ke toi, ina shimla na akeu kümtsü shiluve ke toi, ilo kivi tipau, alolo ighi cheke. Atsa ini tsükeu ighono akughupu make sure kena pi, itaghi ina ipu khüla na kümsü lo ipu, ipu ye mkulakhi, mku mkulakhi mpela na ni qhive püzü uva ke. Ikemu itehi kutolom niye ina ipu sasü küpütsa cheke toi, igha ke qhishi imlo tsa kümsü ipu vilo pilu cheke toi, ishi kutolom niye timi khuvlom tipau pimla phi ipu niye ipu kümsa chenie. Timi sütsa ini tsülukeu tipau ye, ighono akughupu ye. Apuno qo azü noqo, ati anli na, amlo save kela, ime ve kela, ighi püzü no ni vilo, pana ushilu küsa, pana veksa ghili, pana no kümsü pula akeu ghili pena ba ye, azüza shi igha haqo qhi alomi pi qhiuve keu, khilemu shike pu kumo ikemu, kukea ipe no, ina khongo pu, pana piku aghi lo, piku aghi mo lo, pa kükümsü tipau no alo aghi lo, alo aghi mo lo, ikemu nino ina khongo pu ini tsükeu lo kila, pana ye agigiu kulo ghi ithulu no alo vilu cheni ke tighenguno tipau ye, ningu kümsü küxü la, ighono akhoto shi pighi lu masa keu ithulu ani. Aza lakhi no ivilo ishi pe, nye no kile ighi pale, ighi püzü no, ni ve küsa ghili, ni shilu küsa ghili, pi, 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 pu ikimi kuja akile ye ishi küpütsa pu ighi cheni ke, azü ikemu qau pu pana kila, ni veksa ghili pe, kujo ke pikhamo ve ni ishi pi niko küpütsa pu ighi pa, ita ikimi uno qa kujo pu pive ni shi pu no la, noko vilo pi, pi apu no, wove no, wove ke khau no kujo acheni ke kwa, ikemu, ni no kile ighi pu no, no vilo pi au no, amlo ki qhishi cheni, pu ni makho kümsü alo lau no, ikhe sulu vesü ke toi, ipu itaghi tishi kümsa, akighini shilu keu tipau vecho no, agha ki qhishi ke lau no, kujo mo pu tishi pi acheni ke, ishi pi, pana ivilo tishi pi pa ina pa vilo. Ni Alhou vilo le, akümto ni tsüle, ipu ni pelo timi no amlo ime akeu avesa akeu tipau, sütsa ini lu pe pu küka, te, tipau ini lu ke pu küka ye Alhou no tsüna ke thono ningu no ini lu chemo no shi keu, Alhou vilo tipau, aküka ni tsüle pi, akighini shi acheni ke, pilo kum kumoe ishi pi, tishi küpütsa lo acheni, ike tighenguno, ningu, küpülümi kivimiqo kümsü no, alo kutola iu tokulu ghili likhi, maye iu pikthi shikthi likhi tipau no akhoto kumo püzü no, timi no pi akeu timi sütsa ini tsü ghi, xulu kemi, eno kükümgha kulo ghi, pighi lu kemi shilu masa keu tipau ithulu ani. Kughono, ni küxü lo, amlo lo alo ino mla vekeu, alo küsü jeli, tipaqo, alo küsü, tipau pighiu veni keno tipau ye, tüghü lakhi ni shipüsa ve chekeu, dawai lakhi toi, ni phi ghüpüle ve tsü cheni ke. Alo küsü tipau ye, küpülümi ghi kutomo no alo saghi cheni. Pana ye, ni kighini akhoto shimo va ke kwa. Pana ye ni tsa akhoto shimo va ke kwa. Lo te miu paqo ye la, pana ye ni pütsa chemo ke, ni namchomi tokum shiva ke, ni jazi va ke, ishi pi, titoi keu ghi kümsü ve cheni. Ma ye taghi lo te miqo shaghi pnam, ipu iza ju, ma, apu khemi aza khemi, tipaqo jazi ke, tipaqo jamlo shimo ke pi, tishi ghi kümsü cheni ke. Alo küsü tipau ye, tüghü lakhi toi, ni phi kümsü ghüpüle ve cheni ke, ono ningu ye tipau lono, puto sulu masa ni, eno, nino alo küsü tipau lono ijo ipeghi luve no pa kükümgha kulo ghi ithulu chekeu. Aza lakhi, ighono topu mishive püzü no chime cheke, ike pana alo kuthu niko kushol püno akighini shi no pa ye ivilo. Nye topu mishiva, abza shiva ke, ipelo ithe thive peni ke ono akighini shi sülo, nye thiveni shi ani ishi pi, pana tipe, ikemu ino pa vilo piu no, moi, akithi tipau ye Alhou lo ani ke, khilemu thiveni piu Alhou vilo pikele ni, Alhou ye, ojo amlo shimo ve nani ke, nino akithi tipau khono pa, Alhou no amlo shimo ve nani ke, te ono, no ye khukelo, kemu no ye okümla pa phike ono Alhou ye no qhipe pa ani ke, ike no no abza shive mu no no kha keu ye Alhou ye opelo no, otianliqo, otlimiqo, omalimi, omulimi ghenguno, akighini shi apeni no no qhipe pa ani ke, ipu no no ye khilemu khilemu panongu ju alo sikelo ni, panongu ju khilemu amlo shimo ke, panongu shou losülo ni tsa tipaqo, omlo khimo keu tsa, angusü tsa khilemu pipku kelo shipi. Ina li vilo tipe na pa, o nighi pukapütsa ni, ni xakulu iu shinke ono, ye ghono pukapütsa mighe che kemike, ike ina pukapütsa ni ke, pu ni alo sümo ke, ni panongu ju amlo shimo ke, ni shimomo ke, panongu vilo angusü tsa. Müsünikeu ghushokiu ta tipau tsa pipikumo ke. Ipu Alhou no atsa lakivi, athi tsa lakivi kümtsü penikeu no akighini shisülo ishipi. Kushou pa akighini shikeu kümtsü lo li no akighini kimiji tipau lo juche ke. Li ghenguno akighini shikeu ghulo kila akichikhi pu Alhou no mla sai ipuzü. Chimemi lakhi ipuzü no aveküsami ke. Akithi tsa lo tipau kivi kümtsü lepi inikhu chekeu. Kalo kughuno pakta keu shi atsa la lakhi kini dolo kitila alo ino mla ke toikeu chumla shomla. Momu aküzü achipishi mla ke toikeu shi gha püzü no chena alo kughuno shi. Alhou no li küxü salvetsü püzü no li pesü hipa yeghili no sasü uvekeu tipau dosholu ke. Amlo lo losülo ni momu tikhe tipau pighi mo püzü no amlo kimthe shena Alhou vilo inikhu kemi ye. Akithi tsa laghi akivi kümtsü cheni keno we. Ningu kümtsü no, ningu mlo lo Alhou kuthu inikhu chekeu, momu kümsü chekeu, maye lho themi ye tipaqo kümsü pütho tola ani ama lamtha. Kema apunoqo azanoqo ye, akithi tsa lakivi ni kümtsü le. Atsa laghi, yeghono vüqaya ke ghulo kilo no la, ina khetsü kutholau no, maye timi no, kukela chichi shi adoghulo kilo ksa sasü sholumo no akela no. Yeghono süthi khokhoi mokeu, yeghono külbe mokeu doghulo kilo no, itsalai. Kümtsü lepi, Alhou vilo tighi inikhu acheni, eno tishike ghulo kilo kutomo titoikeu kükümgha ithulu cheni. Ningu kha keu hipau ye, tipaqo kutolo inikhu chapu ama sakeu Alhou no, ni küxü lo mla tsa akeu tipau gholo no itaghi, ighine shi akeu atsa la ashekhau, ashehovene shi akeu tsa la kutolo inikhu ama sakeu tipau, küpülümi qo küxü lo ithulu ani, tiye ghono akhoto shi ithulu ani. Ni ti aniqo lhothemi apumi limi kunoqo ighi ani kela nongu vilo ishi pini shiani. Itiji hili ighi akemi pütüta shela nongu amakho ajeli kütüta xapu süsü ighi aghi nani. Hami ighono alo kivi shi, ighono tokulu shiluve püzü no ghi, mopinamu ighono okükümsü, oküxü lo nono pulo chekeu, lunshi chekeu tipau ithuluve püzü no alo kivi shi akemi ghi aghi nani. Ikemu pütüta shela amakho agholo ajeli kütüta lono. Akipe ake ghenguno keu, akümla akütha ghenguno keu, business ghenguno keu, mopinamu aküxü tuna ghenguno la. Ini ani timi tipau no ni ini ani kemu ni pakilo ni womo kea. Momu ni totimi tipau abolomi qo no ni suggest shi ani kemu ni hupo luni lumo kea. Hupo ilo keu to ani kemu ni luni lumo kea. Tipaqo toikeu kutomo mlo akükümsü la, aküküpüna jeli tipaqo xapu süsü ighi aghi nani. Ikemu tipaqo kümtsü eno ina phi ye akeu lo, ni phi kucheni, ithene kucheni, pu ni akho kütsügha mlo ti alo lono ave pu shiani. Pu ni itaghi tishi, tishi, tishi khun shiani kepi, kümsü keu pütüta o dream ani keke, o vision tipau xapu süsü poche khani. Ikemu ina atsa lakhi nongu vilo ishi pini shiani. Mathe atsa kiviu ake do tsügho ajo shighi thila. Alhou kükapu eno pami kucho paghi atughi shi phuluvelo, tishena pa ye thoka kümtsü pesü osünani ke ipa keu. Nono atsa hipau pesü omheghi shiluve püzü, tipau pighi luveno, tipau pape ghi xüluveno pa ye thoka kümtsü oghengu ye tokulu pani no kua. Ipu nono Alhou ithive paghi ke, Alhou pesü ousü shiluve, omheghi shiluve ke, Alhou ye oküxü lo, aküküpüna jeli, tukcho keu, fukcho keu, zümulu loksa hijeje iwe, aye khaipolo tukcho akeu hijeje hi ani na ikemu, timi khunono Alhou tsüxülüva keno, Alhou ijepe xülüva keno, Alhou no pana mheghi shiluva kelo, tipau no ighengu ye, tukcho fukcho keu, keu no pana fukulu kheve monani, pana fusau ve monani epi, Alhou tsana nivilo pe ani kewe. Nongu kumo pu nighi itimi shikela, atsa tipaqo amlo lo iloghi lono, ina class lakhi lo ngo akeghulo kilo no ipu no Bible hipau ishikake. Ike ina ipu tsa ini püzü Bible hipau imlo lo khi püzü no khike. Alhou no iküxü kubuju lo ikimiye tsüpu itucho imjo no isasü hi cheni. Ina ku pavilo pikela kümsü ikhoshile tsüpüzü no hi sasü cheni we. Ike Alhou ye titoi oküxü lo ghi mla süne kutangi ke, lhothemi qo khilemu amlo sakelo, azümlu no alo mova ke, tiqheli no alo mova ke, shiküpsa no kümza kumo ke, ina alo aghimi examination psa vena sa, ina aghile shi aghimi, ina alo ithe aghimi, ina akighini shi aghimi, ina fasting lo aghimi, ina putho pucho alo vile nkha aghimi, hili ina ajeu no piu no ishi psa ve ke, hile ghile shi khimi ghivele, thoghul khimi ningu ishi uve ne pike toi kuna, kümza kumo ke, vekhive mtha ke kwa, izave mtha ke kwa, pove mtha ke kwa, khilemu tishi kümsü kelo, kemu, nono Alhou tsüqhüpe ngoluve ke, paye khili no opheni kea, paye khili no okhini kea, tighenguno. Ajeli kutomo pe amo nam, thime hipau nono oküxü lo pighi luveno paye. Ye no ye oküxü lo, opelo no khilemu aveküsa, momu amloküsa amlo ghime tipau. Ayeghi lo mino sholu chekeu, Alhou mtha kemu no sholu chekeu tipau oküxü lo ighi pemo nani thono kua, tighenguno nongu pulana Alhou no atughu shi nongu küxü lo peghi lono kükümgha kuloghi shulu penike ni ti anloqo lau. Ishi küsaja lo ani. Hile iloghi lo akemi aza noqo kutomo amukishiu eno ani kümtsa kuhou ighi akemi ghi aghi nani pütsa. Mopinam kümtsa ighi aghi mopinam khile kela ningu kümtsü timiu ani shi ani, eno timi no amukishiu shi ani ningu kümtsü. Ikeu amukishiu eno ani ninguno Naomi ngo Ruth kümaghili, ighono akighi cheshi ithulu chekeu Naomi no kutoi pa mukishiu kimiye kepu akükümsü kivi pesü Ruth süpüzü no la, no ye titoi shimasa kene, ipüzü no kati, Boaz kizü lono ye tipau ghola no, xü tipau ghola no, oghili osükhe, ophimni kutolo, aphamni kutolo ani hipau no we. Panu thiva ke, ite ye anga hipau pesü, pa mukishiu hipau pesü, kishi puna, alokughuno küxü xülpe masa kela tipau no, lilo kümsü shipüzü no, aphamni ghi kutoi keu pe puni kela tighi, pano pa mukishiu shikapüzü no, tishena, li pelono kükümgha ithulu pe keu. Naomi toi keu, ningu kümtsü no titoi keu, ani shi lono, ni mukishiu lau, kimiye khi, kupu khi, akükümsü kivi tsüghi, ashi küxü, aghungu küxü kümtsü lo amlo kilo no ipeghi pu, nipu kimiye ake toi, ni mukishiu kimiye lu. Ninguno, ni kimi kimiye ake toi, niu ani kimiye lu. Kughengu, akimi paza ngo, ikimi paza ngo, ikimi küma ye, akighi ghakutha lakhi ke, ikimiu akighi tipau, iza no tükha, paza no tükha khapsü ngo ani shi la. Ike, küma ye lakhi ke, alokuthu lo, amlo chukile lo, kha nani ke tono. Nino, ni kimi mlo chulu ni shana paye. Ni kimi pelo ni kimi ye peni shana paye. Ni ani mlo chulu masa keu. Tipau ighono akhoto kepi. Aza lo te noqo, amulimi noqo pelo no tipau amlo lo khelu peni shani. Ningu atna shipüzü no ighi akemi, akimi noqo, anipu noqo. Ningu küxü hipau ye le, akimi shiva, khuna ke lam thapno wa akimi shi anipu shipüzü no kümtsa hi khani we. Ike xü ighive keu hami no ampe lakhi shi aghi nani, hami ampe mtomo kemi ghi aghi nani, hami ampe lopdi lopngu küghüna ighive kemi ghi aghi nani. Ike, aküküsü D.L. Moody no ishi pike. Nono külave keu ampe shighi lopdi kutolom shive aghi pinam tsala nono kiptimi ngo totimi dolo ye kekhi keu ani pi tipau ithimo na paye. Oko ye alokuthu ngu bekile keu, pulpüsa kile keu, amlo shimo kile keu, agha kikhi kaha keu, pipüsa kile keu. Ighono, akibo lakhi lo alpa lakhi shingu ani kemu amlo ye lakhi shimlave keu küxü tipau xüve cheni ke ono alokuthu kiptimi ngo totimi dolo ye kekhi keu ani ipi tipau ithipüzü no xüma ye sake ipi pana pau kaku lo pisike toi. Ningu ye alokuthu lo tipau nimlo lo thebe ye khilupüzü no akimi shithi anipu shithi no xüma ye sakeu. Ni kimi, nino gihu va ye pa ye alau ni kimiye ve nani thono. Nino nipu kimiye ve pa ye nipu no alau ni gihu nani thono. Ike tongno. Anipu no akimi lau no kikimiye tipau ave pu shi cheni. Akimi no anipu lau no ave pu shi chekeu no aki gihu tipau ave pu shi cheni. Tongno ino ikimi gihu ve, ikimi no ikimiye lu ve masa keu. Ningu ye tipau no. Thime kümsü ghola akhoto, ni kibo lo kushe kila mtha, ikimi ighi akimi anipu ye kushe kila mtha, wana aghile shi anani, hapta gubja aghile kemu kuto ye, Monday tove na patili na atsa küpüsa püsa lupu tipau no. Ithaghi atsa lo kingtha, amlo shipüsa kile ve cheni ke pe akeu tipau ye ti. Kiptimi totimi dolo kekha keu tipau ithi khau tomo ve keu ve chono ghi, tishi ve cheni ke ono ningu ye, alokuthu lo, nino ku kela tipau, ithi lupüzü no xüluma ye sakeu. Ni küxü lo ighono akhoto shiani. Tisha ye, tiji küpülümi kivimiqo. Ninguqo, Alhou lau no hipaqo kucho pa ave pu shiani. Ipu ningu ye revival hi kuhosüsü, ghulo akuthu hi kuhosüsü ighiva pu, itiji no hi ashekhau. Akukuholo totimi revival api akeu tipau ye. Ghulo kutau, khetoni kini no mkupungu revival khilemu ideghi ma pu hino ashekhau shini anacho. Ike ashekhau lo ighiva. Ipu ningu no Alhou lau no ave pu shiakeu, Alhou lau no luni shiakeu kutomo ani kemu. Hi kümsü nino amlo hephopüzü, nimlo süxü no Alhou phuyeghi kethau no, pano ni kipimi ghi khisüni kutani, pano ni xine ghi khisüni ani, pano ni shipivi süni ani, pano ni khakhe süni ani, pano ni kibo lo alo ino keu iqighi keu, kikimiye küla kishi kupu kuno shi ni kümgha süni kutani, eno ashi küxü lo, aghungu küxü lo nino ave pu shi chekeu kümsü tipau tikhau no ni kümgha süni kutani ke. Ike. Leshe akikihi 139 lo ino ashekhau hipau pisüni shiani. Leshe akikihi 139. Ajo 23 eno 24 lo. O Alhou, nilhejulo eno imlo ithitsülo. Ipejulo eno ikükümsü ithitsülo. Eno ilolo alhoksapu kiu kimu ankhemo keno jutsülo. Eno alhokupu julaghilo isapiye sautsülo ishipi David no pianiwe. Ningu no ithani David küxü lo. Othu kutomo fail shive keu timi lakhi pa ye, pa küxü lo. Hule ghi tomo ve, hile ghi tomo ve, hule ghi ikiqive Alhou zülo uthu khije ikiqive kea. Ikemu pa ye ikiqive keu kümtsü lo Alhou vilo. Ighi pu pa xine piphe cheke. Pana pa xine piphe, pa xine piphe. Khaghi ye qhiva tsa ikemu itaghi ishi kikela pimve aghi pa ta tighi piphe. Ishi keu küsümo püzü, msamo püzü, kujomo püzü pana Alhou vilo. Alhou vilo likhi pa xine tipau piphe cheke. Ipu tighenguno pana ishi we, ilhe jutsüle, ilolo alhoksa kahamala, ilolo kikhikila, pichipe amomala, dapengu amomala, alhoksa kitila likhi magha pa ye, ampeu no ilhe jutsüle, kimetsüle, ilau no ikisüvetsüle pi pana tishi, Alhou vilo, au no pi, au no pi ke we kela ye, Alhou no ighono pa kimiye tighenguno, pa pesü Alhou mlo kuchu ipi David no kulve ke kumo, tishaye itiji. Nino ni xine pesü piphe ke ghula kila. Pa ye ningu ju amlo qhulu nani thono, ipu o pesü na ghi, o imlo kuchu o, ipi o kulu kepu, atxü do kivi kümgha süne kutane. Tighenguno. Ningu itiji, ningu agi pishqo luveni. Nigi pishqo veni, ena ani timi luveni. Ampeu Alhou ye kimiye kini lhou keu. Pa ye kupu kini lhou keu. Nino pa zülo ighi keghulo kila. Ni kimiye keu kupu kuno acheni. Itiji khuno amlo süxü hepo pu itaghi Alhou phukeno tipau no küxü lo. Kükümgha kutomo ithulu ni kuta keu. Ena khoto shi Alhou lau no axine akipimi khitsü ithulu pu amlo, Alhou mlo kuchu shi lono kungha meghi niu shi luni keu. Tino kutoi kükümgha kulo ghi kea. Tighenguno ningu itiji küpülümi kivimiqo. Ni xine kümtsü ikutokumo kümtsü. Isina lono ithei kutola ghi pimve keu ghi kümtsü pesü ni Alhou vilo piphe thepu ni akimthe achine ki iphimpe ipo pesü alokuthulo ni akimthe shi. Kitiqemu shi phimo püzü Alhou zülo akimthe shi ena Alhou mlo kiqi küxü xülüpu ayeghi lo ghi kükümgha shilu kungha meghi ghi iu shilu ni ke ipi akimi. Ghutulakhi ou ajeu pe khesüpeni shiani. Ou ajeu pe khesüpeni, Alhou she, Alhou she, ou pe kikha Alhou no ithulu ani, Alhou she, ou pe kikha Alhou no ithulu ani, Alhou no ou pe kikha.